Alhamdulillahirabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar almarhum Amaq Sumiati saq periuk-periuk pelungguh setian niki hormati, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah tahlilan malem nituq almarhum Amaq Sumiati yang tiang hormati. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, berdasarkan keyakinan saq sanget kuat, berdasarkan penyeduq saq araq eleq ate pelungguh tetiang niki saq sanget luar biase isiq mantep, bahwa ndeq naraq saq kuase mampu yaq ampuni selepuq dose salaq pelungguh tetiang niki, baik pelungguh tetiang saq masih idup maupun keluarge jari pelungguh tetiang saq sampun meninggal dunie, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait sanget isiq penyedu percaye bahwa ndeq naraq saq kuase mampu saq yaq ican pelungguh tetiang niki rahmat dait nikmat, baik eleq dalem idup pelungguh tetiang maupun sesampun pelungguh tetiang meninggal dunie, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdasarkan keyakinan nike, berdasarkan penyeduq nike, yelah buq pelungguh tetiang, setiap tearaq keluarge pelungguh tetiang saq meninggal dunie, mulai langan jelo ojran, terus tesalat janazah, sampe eleq malem kepituq saq mangkin niki, khusus untuk almarhum Amaq Sumiati, pelungguh tetiang selalu tetunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq teampuni isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala selepuq dose salaq almarhum nike. Dait adin saq tekican nikmat dait rahmat eleq dalem kubur isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai langan jelon saq kepaten nike, mulai langan saq tesalat jenazahan nike, selepuq keluarge, warge, masyarakat, sahabat pade bedoe, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Selepuq nunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kembe buq tenunas, sengaq ye tedorong siq sopoq penyeduq saq araq eleq ate angen pelungguh tetiang niki. Sanget isiq nyedu ate angen pelungguh tetiang niki bahwa ndeq naraq saq kuase mampu yaq ampuni selapuq dose salaq. Ndeq naraq saq kuase mampu yaq ican rahmat dait nikmat eleq dalem kubur maupun eleq dalem idup saq mangkin eleq dunie niki, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih perkumpulan pelungguh tetiang eleq malem saq mangkin niki. Yaq tengiring bereok-reok nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai langan bacaan Suratul Ikhlas, bacaan istighfar, bacaan zikrullah, bacaan selawat Nabi, bacaan doa, selapuq nike yaq tengiring bereok-reok tunasan almarhum nike ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adin saq teampuni selapuq dose salaq, tekican rahmat dait nikmat eleq dalem kubur. Nah, kemudian eleq malem saq kepituq langan kewafatan almarhum Amaq Sumiati niki, tiang yaq iring pelungguh sami tengiring bereok-reok merenung, tengiring bereok-reok berindang, bahwa anggote awak pelungguh tetiang saq zohir atau saq sengitaq niki kelueqne pituq, nggih. Pertame, araq ime. Kedue, araq nae. Ketelu, araq biwih. Keempat, araq idung. Kelime, araq penenteng. Keenem, naraq kentok. Kepituq, naraq kemaluan. Nah, kepituq anggote awak pelungguh tetiang saq zohir atau saq nyate niki ndeq berfungsi, ndeq tao bergerak, ndeq tao meno-menih, lamun tuah mate, lamun tuah tebilin isiq nyawe pelungguh tetiang masing-masing niki. Nah, maraq nike masih, napi bile pelungguh tetiang yaq berindang ojok saq daleman lain, nggih? Bahwa eleq diri pelungguh tetiang niki araq sifat saq pituq. Sifat saq pituq nike lamun tiang kajin melalui ilmu usuluddin atau ilmu saq araq tertulis eleq kitab kodeq saq teparan aran kitab Sifat 20, saq tekarang siq Habib Utsman Batawi. Nah, sifat saq pituq nike teparan aran sifat ma'ani. Napi bile pelungguh tetiang sampun tebilin isiq sifat saq pituq nike, maka tinggallah awak pelungguh tetiang niki engkah naraq yaq berfungsi selapuq ruen anggote-anggote awak pelungguh tetiang niki. Saq pertame, saq teparan aran sifat ma'ani nike adalah hayat. Hayat nike makne idup. Idup niki ie nyate eleq roh pelungguh tetiang masing-masing. Tatkale idup nike saq teparan aran sifat ma'ani nike tulak ojok sifat ma'nawiyah, makne ma'nawiyah nike adalah hayyun, hayyun nike adalah isim fa'il, saq idup maksud Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile hayat nike sampun oleq ojok hayyun, maka pelungguh tetiang niki engkah idup. Maraq niki, nah, niki saq pertame. Hayat kembali ojok hayyun. Nah, saq kedue adalah ilmu. Penaoq. Selapuq ruen penaoq pelungguh tetiang niki, ie tokol eleq akal pelungguh tetiang niki. Akal secare hakikat makne adalah nur. Ie makhluk saq paling mulie. Awwalu khalaqallahu ta'ala al-aqlu. Awal pertame saq ciptean isiq Deside Allah Taala adalah akal. Ie lain akal lamun bahase pelungguh tiang saq bilang jelo. Lamun kene lueq akal, gigirang begolek, wah. Nah, laguq lamun akal secare ilmu hakikat, makne adalah nur. Nah, mele akal niki, ie toq tokol ilmu, ie toq tokol selapuq ruen penaoq-penaoq pelungguh tiang niki. Nah, apabile ilmu niki kembali ojok alimun, ilmu niki adalah sifat ma'ani, kembali ojok sifat ma'nawiyah, yaitu alimun, Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka engkahlah pelungguh tiang niki taoq nabi-nabi. Sengaq pelungguh tiang niki, sengaq sifat penaoq atau sifat ilmu niki sampun kembali ojok sifat ma'nawiyah, yaitu alimun. Kemudian saq ketelun adalah kudrat. Kudrat nike adalah sifat ma'ani. Nah, toq tokol kudrat nike leq awak pelungguh tiang niki, leq jasad niki. Kemampuan kance kekuatan saq araq leq awak niki. Nah, napi bilen tulak atau kembali sifat kudrat niki ojok sifat qadirun, qadirun nike teparan aran sifat ma'nawiyah, maka engkahlah araq kekuatan, engkah naraq daya upaya leq awak pelungguh tiang niki. Nah, saq ketelun adalah iradat. Iradat niki sifat ma'ani. Taoq tokol leq ate pelungguh tiang niki. Segale kehendak kemeleq saq araq leq ate niki, ie tekene iradat. Nah, napi bilen wah kembali sifat iradat nike ojok sifat muridun atau sifat ma'nawiyah, maka engkahlah araq kemeleq leq ate pelungguh tiang nike. Maraq nike masih saq selanjut, saq kelime adalah, saq kelime atau saq keempat, lain. Nah, saq keempat nike adalah sifat sama'. Nah, sama' nike tekene sifat ma'ani. Taoq tokol leq kentok pelungguh tiang niki saq tao dedengah nike. Sengaq saq araq sifat sama'. Nah, napi bilen wah kembali sifat sama' nike jok sifat sami'un, nah, sami'un nike tekene ma'nawiyah, maka timaq masih kentok engkah tao dedengah, maraq nike. Nah, kemudian saq kelime adalah sifat basar. Taoq tokol sifat basar nike leq penyerminan atau leq penenteng pelungguh tiang niki masing-masing. Napi bilen kembali sifat basar, sifat basar nike adalah sifat ma'ani, kembali ojok sifat ma'nawiyah, timaq masih penenteng engkah tao nyerioqan, maraq nike. Nah, saq kepituq adalah sifat kalam. Taoq tokol sifat kalam nike adalah leq biwih pelungguh tiang niki. Kalam nike teparan aran sifat ma'ani. Nah, lamun wah kembali sifat kalam nike ojok sifat ma'nawiyah atau mutakallimun, timaq masih biwih pelungguh tiang niki engkah tao ngeraos. Nah, mangkin ie kembe pun masih berfungsi saq pituq nike. Masih idup leq roh, masih naraq idup nike leq roh pelungguh tiang. Kemudian masih naraq penaoq leq akal, masih naraq daya upaya atau kekuatan leq awak, masih naraq kemeleq leq ate angen, masih naraq pendengah leq kentok, masih naraq penyerioq leq penenteng, masih naraq pemuni atau masih tao ngeraos biwih nike. Karena ie masih manunggal, ie masih menyatu sifat ma'ani kance sifat ma'nawiyah nike. Nah, ketunggalan penyatuan antara sifat ma'ani kance sifat ma'nawiyah niki, ie teparan aran wahdaniyah, tunggal. Sengaq ie masih besopoq sifat ma'ani kance ma'nawiyah nike. Ie buq tetao meno meni. Nah, bagi keluarge pelungguh tiang saq sampun meninggal dunia, wah bercerai, wah berpisah, wah nike. Wah kembali, wah sifat ma'ani saq pituq baruq nike ojok sifat ma'nawiyah. Nah, ye bukti beriuk-riuk pade pendi, pade kafani, pade solat jenazahan, kemudian makaman. Lamun wah sifat saq pituq nike kembali. Nah, mangkin pelungguh tiang bukan masih tao maraq niki, sengaq ie masih manunggal. Nah, kemanunggalan antara sifat ma'ani kance sifat ma'nawiyah nike, ie teparan aran wahdaniyah. Pituq teromboq pituq jari 14, teromboq sekeq jari 15. Nah, bu saq 15 nike pancaran langan sifat saq lime. Mbe ie sifat saq lime? Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadith, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi. Nah, ie jari lingon nike saq 15 nike ie pancaran langan sifat pituq saq 15 nike. Nah, nikilah hikmah saq perlu pelungguh tiang yaq senantiasa yaq renung, nggih. Eleq saat pelungguh tiang saq araqan acare mituq maraq entan saq niki. Berembe care tiaq renung? Tatkale pelungguh tiang sadar bahwa saq ican pelungguh tiang niki idup, silaq tekedu idup niki sesuai maraq kemeleqn saq ican pelungguh tiang niki idup. Napi saq demenan, napi saq senengan, siq saq ican pelungguh tiang niki idup, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie entan tekedu idup niki. Nah, kemudian tekican tao berilmu, tekican araq penaoq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tekedu penaoq nike ojok taoq-taoq saq demenan, saq senengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih selanjutne. Tekican araq kekuatan, tekican araq kemampuan, tekedu kekuatan dait kemampuan nike ojok taoq-taoq saq demenan, ojok taoq-taoq saq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih tekican araq kemeleq, araq angen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu saq yaq meleq, saq yaq kemeleqan, saq yaq angenan adalah saq demenan, saq senengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike masih saq tekican tao dedengah, saq tekican tao nyerioqan, saq tekican tao ngeraos, berembe entan upaya yaq tegunean saq yaq tedengah nike, saq yaq teserioqan nike, saq yaq tedemenan nike, saq demenan, saq senengan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin ie yaq tedengah, ie yaq teserioqan, ie yaq teraos. Adin tetep suci murni di depan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq eleq pelungguh tiang niki. Sehingge lamun tetep suci, mulus perjalanan pengelampan yaq uleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Suci. Nah, kemudian sekitar kari due jelo, insya Allah almarhum niki yaq nyiwaq, nggih, yaq gawe nyiwaq. Lamun wah gawe nyiwaq berarti wah sempurne perjalanan saq uleq almarhum niki ojok asal. Sengaq inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Selapuq pelungguh tiang niki berasal langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq pelungguh tiang niki yaq uleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu waktu saq masih sehat, masih idup almarhum niki, siwaq kali dalem sejelo sekelem saq seksian saq langan dateng nike, adin taoq lain yaq uleq. Siwaq kali tebace due kalimah syahadat dalem sejelo sekelem. Due kali leq waktu Zohor, due kali leq waktu asar, due kali leq waktu magrib, due kali leq waktu isya, sekali leq waktu subuh. Napi kene syahadat nike? Yaq kepedasan saq langan tedateng nike, adin te ndeq kepusaq leq waktu saq uleq atau waktu saq mate. Nah, nikilah makne nyiwaq. Lamun wah siwaq kali dalem sejelo sekelem, yaq saksian, yaq pedasan Allah Taala saq langan tedateng nike, insya Allah ndeq tabaq yaq kepusaq uleq waktu saq mate nike. Nah, sekedar niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.